Apa ini bang? Ada yang mogok. Itu jadi macet, lihat. Udah jangan digedein lagi, pusing kepala papi. Ini dari gede wae. Macet. Macetnya panjang. Ini guys, ini itu siapa namanya Teh Gibran. Ngapain? Ini Alah ya Allah, malah malik hareudang ieu teh. tidak tahu. Tuh macet. Adik lagi ketawain kakak. Wah, di sini macet banget nih. Karena ada bau bau. Gini nih, lihat ya. Apa yang dilihat? Ini lihat si Gibran teh. Gibran. Oh, Gibran. Gini. Stevie dub. Yes. Stevie dub. Nah, Yes. sini mulai emosi. Stevie dub. Yes. Din, macet gini, Din. Ini. Macet. Ih, botak. Warna biru ya. Oh, gila. Tendinnya. Jadi tol.